41. Ah, oke dah. Oke, oke, oke. Tompel lu ke orang ya, kan? Iya. Ah, berhasil dek orang tu. Kobel ni ke ketua ni. Buat mata lidah pi. Ya, awak je nanya dah. Lain, lain di sini. Ya, ini dia ke bawah. Orang ni dia, dia sapu. Eh, ya. Kau ya? Ni, Mek. Makan tak? Tak, tak tu. Makan tak? 3 hari. Masak dulu ni. Habis dah, eh? Hah? Habis? Habis. Masih ado sabalok. Hah? Masih ado sabalok. Nah, itu dah set lah. Nampak je. Lain. Apanya? Sama marawa karambia. Ini bawa tiga nah. Dulu dah. Tu nyo. Kapalo cukuik ngenek. Tinggi salah tu. Dah, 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 dah. Dah, dah, dah. Pulang. Pulang anak dah. Wah, tu nyo katik. Tu nyo naniak katik. Daun belalang. Maksudnya kandang apa? Bisa. Ah, lagi ya? Lagi jadi. Ustaz. Ustaz. Hoi. Hei.